nag-ulay na kami ni Engineer Ibo na igwa kitang duwang bakanting ah, container van sa tuyang gibo na integrated po 40-footer na container van kakagta po sa north and po sa south para sa another post po para sa police and sa BFP para sa krimen as in sa Sulo pero pong may naka-standby kasi if you are gonna look at it ang pinakarani po na police station dyan sa Northern Barangay yaon sa Rawis Oo. dapat iusog ta pa po dapat at least yamang yaon sa may Buyuan, Bigaa or Padang. Same thing po digdi sa tuyang southern part ang pinakaarining police station yaon po sa Taisan. Arayon po para duman sa mga sur na parting barangay. Yaon lang siya mismo digdi sa Bungad. Kaya nagkaulay naman kami ni COP as in kang fire chief ta digdi. Gahanap sinda kay the most strategic location para sa indang integrated na station tabi. Ayun, Sir Peter. so madagdag po Mayor Isam Tabi ano ning mga kunyan pa police station to have access yung mga nasa mas hararayo pang lugar north and south na quadrant kan Legazpi. Yes po, tama po, Sir Oo. Pio. Kasi yun man po ang mandato sa inda na dapat after kang sarong krimen or after kang sarong pangyayari na data tigasahan, dapat within 5 minutes po yaw na po sinda duman. Kaya with that, talagang kayang-kaya po ninda ito gibuhon tabi. Mhm.